euch ganz herzlich. Gottes Wort wurde hier schon gepredigt, seitdem wir hier angefangen haben, um 8. Alles, was wir hier schon gemacht haben, sprechen schon von sich aus. Wir haben sehr viel gelernt. Je crois que tout a déjà été dit, nous avons beaucoup appris. Ich hoffe, unsere Ohren waren dabei ganz offen. Et j'espère que nos oreilles étaient ouvertes. Wir haben zwar gesungen, Nous avons chanté, wir haben getanzt, nous avons dansé, wir haben gejubelt, et nous nous sommes réjouis. wir haben Freude im Herzen gehabt. Nous avons eu de la joie dans notre cœur. Ich hoffe, dass wir dabei wussten, Et j'espère que nous savons, an wem wir diese Lobpreis richten. nous savons à qui nous adressons cette louange. Und dass auch die Verbindung zu denen nicht gebrochen ist. Et que la connexion avec cette personne n'est pas brisée. Und dass wir nicht dieser Atmosphäre fremd sind. Et que nous ne sommes pas étrangers à cette atmosphère. Dass wir nicht irgendwie von draußen andere Leute beobachten und uns fragen, was ist das denn? Et que nous ne regardions pas de l'extérieur et nous demandions de quoi est-ce qu'il est question. Wenn es so sein sollte, Et si est le cas, möchte ich nur sagen, j'aimerais seulement dire, du kannst auch Teil davon haben. tu peux avoir part. Es ist möglich, C'est possible diese Intimität mit unserem Herrn zu haben, d'avoir cette intimité avec notre Créateur, Freude in seiner Anwesenheit zu haben, la joie dans sa présence, sich als Gottes Sohn, Gottes Tochter zu fühlen. et de se ressentir comme un enfant de Dieu, comme une fille de Dieu. Das ist ein großartiges Gefühl. Et ça, c'est un sentiment merveilleux. Einfach zu wissen, ich gehöre meinem Herrn. De savoir, j'appartiens à mon Dieu. Und diese Möglichkeit gibt es. Et il y a cette possibilité. Die Bibel sagt, Et la Bible dit, wenn du Gottes Stimme hörst, si tu entends la voix de Dieu, lass dein Herz öffnen. n'endurcis pas ton cœur. Bleib nicht hinten. Ne reste pas en arrière, en retrait. Lass es diese Stimme in dir hineinkommen. Permets à cette voix d'entrer à l'intérieur. Das ist der Beweis Gottes Liebe für dich. Et c'est la preuve de l'amour de Dieu pour toi. Sonst würde er seinen Finger nicht auf dich zeigen, Sinon, il n'aurait pas pointé son doigt vers toi wenn er dich nicht liebte. s'il ne t'aimait pas. Er ruft dich an, Et il t'appelle à lui à ne plus perdre du temps. komm hinein. Que tu le rejoignes. Das ist sehr schön, dieses Leben. Parce que c'est une vie agréable et merveilleuse. Da haben wir nichts zu verlieren. Et nous n'avons rien à perdre. Auch wenn wir so jung sind, Même si nous sommes si jeunes, auch jünger als das sind, et si nous sommes même encore plus jeunes, in Gott hineinzukommen, être en lui ihn in unser Leben reinlassen zu dürfen, et lui donner l'accès à nos vies, das ist eine Ehre für uns. et c'est un privilège pour nous. Das ist eine riesige Ehre. C'est une très grande joie Weil, parce que wenn du fern von Gott bist, si tu es à l'écart de Dieu, bist du dem Teufel überlassen. tu es à la merci du diable. Das ist traurig, aber das ist die Wahrheit. C'est triste, mais c'est la vérité. Wenn du fern von Gott bist, Si tu es éloigné de lui, bist du dem Teufel überlassen. tu es à la merci du Es diable. gibt kein anderes dazwischen. Parce qu'il n'y a pas d'espace entre les deux. Zwischen Gott und der Teufel gibt es keiner, Et entre Dieu et le diable, il n'y a personne d'autre. der vielleicht neutral wäre. Il n'y a personne qui soit neutre. Entweder bist du mit deinem Schöpfer Soit tu es avec le Créateur, oder bist du mehr mit dem Gegner, soit tu es avec son opposant, der alles zerstören möchte. qui veut tout détruire. Und Gott hat dir das Leben gegeben. Et Dieu t'a donné cette vie Nicht, dass du es versäumt, pour pas que tu la gaspilles dass du es für nichts benutzt et qu'elle ne soit d'aucune utilité und dass es irgendwann für dich spät wird. et que tu regrettes plus tard. Das Leben, was dir Gott dir gegeben hat, La vie qui t'a été confiée ist sehr wert. est précieuse. Ist sehr wert. Est précieuse. Der Teufel, wenn er dich gefesselt hat, Et le diable, qui peut-être t'a lié, wird dich nur zerstören wollen. veut seulement te détruire. Wie viel Ehre werden zerstört? Comme beaucoup sont détruits. Wie viele Leute werden in irgendwelche Abhängigkeit
hinein. Combien sont dans des dépendances? Wie viele Leute werden irgendwann hinter sich schauen in mich und nicht wissen, was die mit ihrem Leben gemacht haben? Et combien de personnes regardent à l'intérieur de leur vie et ne savent pas quoi faire de leur vie? Familiär bedient ist vielleicht alles da, um wohl zu sein. Peut-être autour de nous, on a tout ce dont nous avons besoin pour être à l'aise. Weil die Eltern, die Großeltern oder die Enkel, die haben große Erbschaft hinterlassen. Les parents, les grands-parents ont peut-être déjà pour eux financièrement. Und auf einmal denkt man, das Leben ist schön. Et on peut avoir la pensée, la vie est belle. Aber 2 Tage später, Mais 2 jours plus tard, schauen wir mal hinter sich on se retourne und merkt man, et on réalise was habe ich mit dieser Gelegenheit getan? qu'est-ce que j'ai fait de toutes ces opportunités. Was bin ich für ein Mensch? Que suis-je devenu comme personne? Wofür habe ich mein Leben bis jetzt verbracht? Et en quoi et dans quoi est-ce que j'ai investi ma vie? Und sehr oft ist für manche Leute spät. Et la plupart du temps, c'est assez tard pour les autres. Wenn wir auf menschlicher Ebene bleiben, ist es für viele Leute spät. Si nous restons à ce niveau humain, c'est pour beaucoup plus tard. Aber ich möchte euch heute Abend sagen, Et je voudrais vous dire ce soir, ich weiß, wo es nie spät sein wird. je sais où il ne peut jamais être tard. Ich weiß, wo niemals spät sein Et wird. je sais où il ne peut jamais être tard. Ich weiß, wo niemals spät sein Et je wird. sais où il ne peut jamais être tard. An dem Kreuz hat Jesus für uns den Preis bezahlt, À la croix, Jésus a payé le prix pour damit die Fesseln von dem Teufel von dir fernbleiben. que les chaînes du diable soient brisées de chacun. Und heute Abend Et ce soir, gibt er dir die Möglichkeit, il te donne cette possibilité zu ihm zu kommen de venir à lui und frei zu werden. et d'être libéré. Er macht frei. Et d'être pour toujours libre. Er macht frei. Toujours libre. Kann ich ein Amen hören? Er macht frei. Amen. Halleluja. Amen. Er macht frei. Toujours libre. Unser Herr macht frei. Et il nous libère. Egal wo du hineingerutscht wirst, Quelles que soient les situations dans lesquelles tu te trouves, er kann dich daraus holen. il peut te sortir de là. 3 Wochen vorher, Il y a 3 semaines, eine junge Dame ist zu uns in der Gemeinde gerannt. une jeune fille est venue dans notre assemblée. Ich meine gerannt. Elle est venue en courant. Manchmal, wenn Gott dich ruft Et quand Dieu t'appelle des fois, und du zögert, et tu perds du du temps, bleibst zurück. tu traînes les pieds, Irgendwann wird kommen, il vient un temps wenn du zu ihm ja nicht gehen willst, sondern rennen willst. où tu ne marches plus, mais tu cours à lui. Aber ich bitte, dass es für dich nicht bis dahin kommt. Mais j'espère que ce ne sera pas pour toi le cas, Weil die junge Dame, parce que la jeune fille, die konnte nicht mehr schlafen. elle ne pouvait plus dormir. Die hatte nichts mehr, für sie war nichts mehr wert. Et elle n'avait plus de valeur dans quoi que ce soit. Und sie wusste, ich laufe zu der Gemeinde Elle savait, je vais aller à l'église, und wenn dort für mich keine Lösung gibt, et s'il n'y a pas de solution pour moi, kehre ich in mein Zimmer je rentre chez moi und bringe ich mich um. et je me suicide. Das war die letzte Hoffnung. Et c'était son dernier Aber espoir. Gott sei Dank, Mais Dieu soit loué, weil sie zu der richtigen Adresse gelaufen parce ist. qu'elle est venue à la bonne adresse. Sie zu der richtigen Adresse gelaufen Elle ist. est venue à la bonne adresse, An den Kreuz Jesus. à la croix de Jésus. Es ist eine Möglichkeit für dich heute Et Abend. il y a une possibilité pour Lass chacun uns de mal nous. bitte alle aufstehen. Levons-nous s'il vous plaît. Und ich möchte dir die Gelegenheit geben, Et j'aimerais donner à chacun la possibilité an Jesus Kreuz zu kommen. de venir au pied de la croix. Es ist niemals spät Il n'est jamais tard für unsere Herr. pour notre Seigneur. Wenn du heute Abend Et si, en ce soir, einfach zu Gott kommen möchtest, tu voudrais venir à Dieu, es ist ganz einfach. Ich bitte dich, c'est très simple, je t'invite mit mir zu beten. à prier avec moi. Halleluja. Sag mir, himmlischer Vater, Dis, Père Céleste, ich komme zu dir je viens à toi heute Abend. ce soir. Ich komme zu deinem Kreuz Je viens à ta croix und ich bitte dich, et je te nimm mich an, prends, mon Seigneur, genau wie ich bin. tel que je suis. Vergib, Herr, meine Sünden Vergib mir Menschen. Pardonne mes péchés und wasch mich mit deinem Blut. et lave-moi de ton sang. Ich gehöre dir Ich Et je t'appartiens.
von heute an. dès aujourd'hui, In Jesus Namen. dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Wenn du dieses Gebet zum allerersten Mal in deinem Leben gemacht hast und ernsthaft, Si tu l'as fait cette prière pour la première fois de ta vie, de tout ton cœur, möchte ich dir sagen, j'aimerais te dire, der Herr hört dein Gebet. le Seigneur a écouté ta prière Seine Hand ist auf dein Leben. et sa main est sur ta vie. Und von heute Abend an, Et à partir de ce soir, wir sind am 23. Mai, nous sommes le 23 mai, von heute an dès ce soir, fängt eine neue Geschichte in dein Leben an. une nouvelle histoire commence dans ta vie. Und das spreche ich. Et je le dis, Du bist in Gottes Hand. tu es dans les mains de Dieu. Egal, was der Teufel gegen dich unternehmen möchte, Quel que soit ce que le diable veut faire, dein Schutz ist in Gottes Hand. ta protection est dans les mains de Dieu. Deine Gerechtigkeit ist in Gottes Hand. Ta justice est entre les mains de Dieu. Schließ dich in eine Gemeinde an. Et rejoins une église, Es sei denn, die hier, wo wir gerade sind, peut-être dans celui où nous sommes ce soir, oder ein anderer, wo ein guter Freund von dir dort ist, ou peut-être un ami à toi se trouve. und du denkst, dort wirst du in dein Glaube wachsen. Et là où tu sais que tu grandiras dans ta foi, Zögert nicht. et n'hésite pas, Folg diesem Weg. continue sur ce chemin. Diese Entscheidung haben wir vor lange Jahren gemacht. Et nous avons pris ces décisions il y a cela beaucoup de temps, Und bis heute et jusqu'aujourd'hui, sind wir immer wieder froh daran. et nous sommes toujours dans la joie. Gott segne dich, Que Dieu vous bénisse, sein Hand auf dein Leben. et sa main. Amen. Amen.